Lungdon umlouna gam nom chu. O itile hung lhung tange. Na tonsot. Na taona um mitlhi in ka lhehto tai, atin Pathen thangvahna hen o. Thisan long ding pa chu long talou ding ahi, tina ahin. Kipa um mama jing in lunggimna pen u Pathen in eisuhlhap peh uvin. Chule, abana hi ipi ham tile, ahivanga na gal u vang thip lou ding ahi ti kit ahin na. Ipi jeh ham tile, ka kouna hi na ja pouve. Adeh in ka lhacha ho ati jing in na. Ka lhacha ho, ka kouna ja thei nailou. Tuni chana tampi aum nalai in. Amaho chunga hi ka lhagao ka koi lou ding. Chuchu amaho dinga hihna, gopna hi ding ahi. Ajah tah a va. Hijeh chun amaho khel dingin keiman mi ka tung tai. Atia athu a chu eihoupi u ahin na. Bible chang mun ni isimdoh uvin, hiche chu, ola jong ina sim kit thei u hintin, ana ve u hintin, hiche chu ka thuchang a, ka Bible chang a ka houpina nei ve ti. Akhutia le tua hi lhentum ka nei poi ti chu. Atahsan a hung khom ho jouse, ahung ja ho jouse chu mopohna ka pe nai ve tin. Tun hi Pathen in ibonchauva mopohna eipe ve ti hi athah in geldoh hitin, ipi ti lamdol a pan ilah uva, hiche Pathen in ikounau o hi inam pumpi uvin ijah uva, chuteng le igal u hi suhthip a um a, Pathen lunglhaina nam ihiuva. Na gam u hi nangho chihna, nangho thipna, nangho hatna, nahounau hi kitung ponte. Keiman ka tun angai e ti chu. Hiche na ding chun ka kouna o hi jauvin ati ahin na. Kouna o atia le. Na gamsung uva. Ai, nangho lah a hin, nangho lah jeng a jong ka lhagao mang ding atam e, na namsung uva ka lhagao mang ding atam e, atia le. Pengthah lou tampi i um u tina ahin na. Ibonchauvin pengthah leu hen. Kilungkhatna um intin, kingailutna um intin, kineosahna um intin, Pathen lunglhaina hung hintin, khamna thei ho um tapontin, akisa chavei um tapontin, itu ichate ho hung khanglen ho chu Pathen phattheina hung chang diu ta chu. Chuteng le chihna thipna iti ho Pathen a kona van chihna pa chu in nei teng le, na galmi teu kiu hilou. Vannoi leiset pumpia chidang namdang ho jousen ahet thei nam a ka sem ding ahi ve. Hiche phattheina na chan theina diuva chu ka ngailut jeh uva ka hung kounau nahi ve ti chu. Hiche kouna chu jauvin ati ahin, akhoh lheh jengin hiche ijah thei lou pau ahi. Ilunggim nau pailhau tin Pathen thangvah u tin Pathen bel diu te. Pathen thangvah u tin. Ajeh chu ka vantil ho nangho sanga tamjo ken ka koipeh nai ti chu. Hichun kicha hih uvin e tin. Kicha lou pen lungmong tah in kipah tah in Pathen vahchoi khom u tin na. Ading thei thei ding u hitin chulanga. La khat ana sa khom u tin, taokhomna nei diu hin tin. Ipi la. Stage langa konin nei kou ogin ka jai ti hi, hiche pan u tin, aban le, ipi na tin hen. Leiset punin kiphel ha jong le. Chulanga oi pun la. Kipana ta lunggel a ka dei hi. Kipana ta lunggel a Jesu nei pe hi. Leiset kipana sang a leng jo. Leiset kipana sang. Van kipana ka nei ta. Kipana ka nei ta. Oh, hallelujah, amen. Amen. Ti chu, thilong hung kipo thei ham. Alang khat na, igel a le, galpi khat dinga chu thilong jong umlou jah jah ahi na, Pathen thangvah u hitin. Aban hi idei pouvin, hijeh chun, mitlhi toh, thisan eilhehpeh tah jeh uvin, ikipah behseh uvin, hijeh chun, nute ho dia taona mang, ipi ham taona lunglut a, taona pang mi tampi, het thei in, mu thei in, i mel u akilang ahi, hichun lungna chim a i tao diu chu khatvei na, na tao khom soh kei u tin, aban le pha, aban a ina chal diu hin tin chun, eima hithei na cheh in, taona na nei tao te. Taochaina hi, chulai tolsung haosapu in taochaina neipi diu hin tin. Kop thei chan kop u te. Adin front line lam. Abana hin hi Pathen na nei hin na vang apha te. Pathen ama akhan chu la na. Aya chu mi hon thila i sei jong le sei jong ta chu ka confirm le. Kiti ta ka confirm hoi ta ya. Ahile, Hegam te ho kha, nao te ho kha. Hegam, na ka pan nung ta henge. Thila thusei ngai na chi, na ka pan nung. Pathen in aman ta thila pa thusei ngai ka chi. Ahile, ama pa na hi thila wa ka bol tamtah um. Hung tam che che. Ken ka donbutna chun, ama hung masanga chu maibi maiba jal jouse chun, ama koma ahin le. Ama na sudam khu Chingkhulam mina sudam e ko. Nazareth Jesu mina sudam, hoilai chu na dem hum. Ahile, abang chun kita bolai ta khu, kibong alai khu na ta hum. Pakai Jesu Christa hung chu, lengte na pen mi vaichon, aga lim lou. Mi haosa, mi lim lim ho, chun aga lim lou. Bethlehem bong in na, in neo sa dang pen ja chu, mi vaicha le, kelngoi ching hon jong, aga lim thei. Mi ching mi them hon jong, aga lim thei. Mi jouse aga lim thei. Hiche lai mun hi, ipi ham tile, chetmona kong ho, kijenna, mi la khang nom lou, jun le e kibohna, ministry, kineosahna mun, koima na bol nom lou na mun, hiche ministry muna chu, Pathen hung kiphong ahi. I vet nai le, solchah te khang chu, Pathen natohna dinga chu, amaho masa kineosah a, tao masa. Atao dinga chu, jong le achonse khat le khat kingaidam dinga chu, lhagao theng chan ahi. Amaho kisuhtheng masa hi. Mi jong ko ni ni na lou hi. Pakai a dinga mi kineosah ho chunga lhagao in atoh hi kam le. Hijeh chun, i sopinu Chingkhulam hi kila sit sit jing hi. Akila sit ma kei chun, eiho, eiho ti ta chu ken protect kabol ahi. Atah va hia chu. Abang hin amin apha akisem le lunghang chu. Hoilai hoi dam hon kalung chom chu. Ama natoh tabang tong lou ding khat cha lam lou a. Hoilai pen tao le kei kalung chom chu. Satan in alung asuh kah ding. Ama mi kana khu Chingkhulam Satan a mi. Aja hu de mata de. Ya te ke ni. Ino se kam ni na. Akiphong ho Pathen thu toh kitup chet. Akipel khat chang lou. Ya chu. Hitabang thuphon nang hile. Bible a simdoh toh ho jouse. I het lou hi. Bible sim thei lou, sim atah kiphong pa, ya i tahsan pa hi. Ipi thei ham phatna na. Pa jong khat puidoh te ding kati le, ipi piang na sei ding. Bible thu a, Bible a na le. Ken na jil ho, na jil ho la jao lou ho kiphong na nom jao te. Na ho ken na la jao lou ngen kiphong nom jao te. A hung nom pu. Ai ma ho te. Mi na hetna chu, akitu ta ta kisong ahi na. Hijeh chun min Pathen a thuphon pa, kona sei lou kei. Hijeh chun kagel a tuchung hi, kei kakipah e. Abang hin, i thim mel ti loi um. Amun a chen tho ti loi um. Ei, kho kha chu. Amun a kei jong kei che kei ding. Ni chen na chen kho poi. Hijeh chun, ka ko ma, ka do thu thu chu. Hijeh chun, tuni lha hi, ken chomcha kasei nom a, kahung dingdoh ahi. Hijeh chun thu kisei jouse, Pathen thutah mong, Pathen kamchang a mong kiphong mong mong ti, i tahsan dia dettah a kipan ding na. Tua jong suhlou ho hi dia dettah a ipan ding. Thu kisei ho kong hatah a tao ding nampi a ding na. Pastor ho dem ho ding a hatah a tao ding. Amaho chung lou hei ho nai toh kit, missionary nai toh kit. Lhagao mangthai tah, ye lo, ama chu. Atumpi ho koma Pathen nai toh. Alung hei na diu a. Achuti lou le lampi khat po chu, lampi houbung jong pui mang la ho ho di. Pui pen na ma ho. Bin Laden in vote action chu atah keh ma chu. Gam jousen, pastor te ho jouse, lungchang tah keh. Taona isuh keh na. Chate la Pathen in kidang tah na an to. Lung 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 ang ko ha ta ta pi te. Chate chu chomcha sharing kan bol le kan bin ka kipah e. Nampi dinga martyr chang ho, hei gam le nam hin sem hoi te ho, na min ngai u, chul ta ponte o, chul ta ponte. O i nam chulsa, i bang khensa, situi nu bang lungkhum dildil ta. Pu le pa gam chulsa, tundoh kit na dingin Pakai hatna songin. Hangtah in manote, manote, nampi zalen na ding nikho anai ta e. Nampi chunnu te hon pon pam sil un. Toni sanoi thong gu sunoi lai ya. Nampi khankho ding gelna in, ei sunggil kel dang cha tho pum in o. Lamdung dinga genthei tho in o, atao uve. O i nam chulsa, i bang khensa, situi nu bang lungkhum dildil ta. Pu le pa gam chulsa, tundoh kit na dingin Pakai hatna songin. Hangtah in manote, manote, nampi zalen na ding nikho anai ta e.